Үтүө сарсыарданан бүгүн өрөбүл күн чаһыбытыгар тоҕу төрдүн биэс ааста. Ол аата эһиги көрчөхтөөх сарсыарда биэриини көрө олороҕут. Ыксабакка аата ороҥҥутуттан тураҥҥыт, көрчөххүтүн оҥостоҥҥут, биһиги бэһиэлэй таһаарыыбытын көрөҥҥүт, аныгыскы нэдиэлэҕэ күүс-сэниэ эбинин. Бүгүн маныгытын эһигитин кытары буолуоҕум мин, Амелия Чугунова. Саҕалаатыбыт. Бүгүҥҥү күөрчэхтээх сарсыарда биэриибит ыалдьыта буолар, кэскиллээх, эдэр ырыаһыт, талааннаах ыытааччы Аскалон Семенов. Өссө төгүл үтүө сарсарданан биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппытын сорох дьон көрөн билбэт булааны куолаһын истэн хайаан да билэр. Мин аттыбар кэлэн олорор Аскалон Семенов. Дорообо. Үтүө сарданнан, Амелия, үтүө сарданнан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо тыкмааны ыалдьыттара. Бу үмкүнэн бука баргытыгар эҕэрдэй! Настроение хайдаҕай Аскалон? Настроением үчүгэй. Эйиэхэ хайдаҕай? Шабет, миэхэ эмиэ үчүгэй. Махтал. Бастатан туран, баһаалыста, бэйэн тускунан сиһилии кэпсээ эрэ. Хантан төрүттээххиний? Мин бэйэм Бүлүү улууһуттан төрүттээхпин. Ийэбинэн Бүлүү улууһун Илбэҥэтэ, Баппаҕай нэһилиэгэ, аҕабынан бу республикаҕа биллэр нэһилиэк буолар, бастакы тоҕус нэһилиэгэ, ол аата Тыымпы. Хаама элбэх ырыһыттардаах дэриэбинэ буолар. Уонна дьэ бу дойдубунан, Бүлүүбүнэн наһаа киэҥ туттабын. Өрүү бу иллэҥ бириэмэм көһүннэ даҕаны, хайаан даҕаны дойдубар тиийэн бириэмэбин атаарарбын сөбүлүүбүн. Оҕо сааһыҥ хайдах ааспытай? Оҕо сааһым наһаа дьоллоохтук ааспыта. Бэйэм бу кыра эрдэхпиттэн дьиҥинэн бэйэм куоракка үксүн улааттаҕым дьи. Куорат оскуолаларыгар үөрэммитим. Ол гынан баран бу оскуолаҕа үөрэниэм иннинэ даҕаны оскуолаҕа үөрэнэ да сылдьан бу эбээлээх эһээбэр бу Илбэҥэҕэ да буоллун, Тыымпыга да буоллун тиийэн оттоон-мастаан, кыһынын Саҥа дьылы ылан наһаа үчүгэйдик кэрэ кэмнэр ааспыттара. Аны туран эбээ эһээ сиэннэр олус элбэх этибит. Аха, аны билигин хайдах идэҕин талынан үрдүк үөрэххэ киирбитин туһунан кэпсээ эрэ. Үрдүк үөрэххэ киирэрбэр кыра эрдэхпиттэн телевидениеҕэ үлэлиэхпин баҕарар этим. Бу дьонум кэнники кэпсииллэр. Кыра дьоммун биле дьонум оттоон ийин кэлэллэр булаадьы. Ол хаҕана биле телевизор киэһээҥҥи бириэмэҕэ көстөр этэ. Онно кэлэн холбууллар, НВК сахааны холбоотулар даҕаны олох телевизор иннигэр хүүрэн кэлэр үһүбүн. Уонна хаамы өбүлүүр биэриибинэн истиҥ илдьит буолар үһү. Уруккута Лена Тувы диэн ааттаах быһылаах этэ. Онно Екатерина Алексей Егоровтар иҥин ырыаларыгар били ханна да буолларыбын иҥин диэн ыллылар булаажы. Онно кып-кыракый үс түтүт туһаастаах оҕо тиийэммин маннык телевизор иннигэр турар үһүбүн уонна эмиэ ханна да буолларбын дии үтүктэр үһүбүн. Уонна олох кыра эрдэхпиттэн этэр үһүбүн. Мин эмиэ инник курдук сонуннары ааҕыахпын баҕарабын, мин эмиэ кинилэр курдук телевизорга көстүөхпүн баҕарабын диэн сөп. Онтон били оҕо улаатан истэҕин аайы баҕа санаата уларыйар быһалаах. Холобура бэһис кылааска физика учуутала буолуохпун баҕарбытым, алтыс кылааска бизнесмен буолуохпун баҕарбытым, сэттис кылааска ырыһыт буолуохпун баҕарбытым, онтон ахсыс кылааска төттөрү эмиэ телевидение үлэлиэхпин баҕарабын диэн хайдах эрэ баҕа санаа киирбитэ. Уонна ол баҕа санаабын туппутунан ол гуманитарнай кылааска туттарсан киирбитим ол республиканскай лицейгэ. Уонна ол баҕа санаабынан бу учууталым Саргылаана Гаврильевна көмөтүнэн, кини сүбэтинэн-аматынан бу саха халаатыгар, ол эбэтэр Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култууратын институтугар туттарсан литературнай үлэһит диэн салааҕа үөрэнэ киирбитим уонна түөрт сыллаах үөрэхпин этэҥҥэ түмүктээтим. Наһаа үчүгэй. Онтон бу эн Инстаграм ситимин көрдөххө, эн олус элбэхтэ гастроллуугун, араас улуустарынан сылдьаҕын. Ол эн үөрэххэр мэһэйдиир этэ дуо? Киһи барытын бириэмэтин сөпкө аттарынар буоллаҕына тугу баҕарар кыайыан сөп диэн санааҕа кэлбитим. Кырдьык бу үөрэх аата үөрэх буоллаҕа дьэ. Эн устудьуон буоллуҥ эрэ хайаан даҕаны ханнык даҕаны дьарыктаах буол, ханнык даҕаны үөрэхтээх буол, үөрэххин бастакы миэстэҕэ тутуохтааххын. Үөрэххин, бу дьиэҕэ үлэҕин барытын ситистэххитинэ хайаан даҕаны били бэриллибит сорудахтары бириэмэтигэр толордоххо сөбүлүүр дьыалаҕынан дьарыктаныаххын сөптөөх буоллаҕа дьэ. Мин холобура оннук бартын холбуу тутан дьарыктаммытым. Бастакы куурустан номнуо үлэлээбитим араадьыйаҕа, Сахалыы Виктория диэн араадьыйаҕа. Ол кэмҥэ сылдьаммын өссө ыллыыр этим, ансаамбылга сылдьар этим, профсоюзка сылдьар этим, өссө барабанныыр этим. Чэ, тугу гымматахпыный диэбит курдук бастакы, иккис, үһүс курстарым оннук курдук тэтимнээхтик ааспыттара. Эппиккэ дылы били дьиэбэр утуйар этийэр этим. Уонна бу устудьуон кэмнэрбин саамай-саамай үчүгэй кэмнэрим диэн ааттыыбын. Тоҕо диэтэххэ, мин манна Күн бүгүҥҥэ диэри доҕордоһо сылдьар истиҥ доҕотторбун булбутум. Устудьуон кэмнэрим миэхэ саамай күндү бэлэхтэрбин, саамай бу олохтон кэтэспит түгэннэрбин бэлэхтээбитэ. Онон дьэ бу бэйэм университеппар махтанабын, уһуйааччыларбар, доҕотторбор, бука бары устудьуоннарга. Кырдьык, киһи тылынан хатаан эппэт дьоло бу устудьуон буолар диэн. Уонна бу кэм Бастакы кууруска кэлбиппитигэр тутатына эппиттэрэ. Түөрт сыл олох биир күн курдук ааһыаҕа диэн. Кырдьык оннук эбит. Олох биир да күн буолбатах, аҕыйах мүнүүтэ курдук ааспыт. Бу санаатахха. Олус сөптөөхтүк этэҕин дии саныыбын. Бу эттин дии, араадьыйаҕа үлэлээбитин диэн. Кэпсээ эрэ хайдах суруналыыстыканан уонна хаһан интэриэһиргээн саҕалаабыккыный? Суруналыыстыканнан отол эппитим курдук ахсыс кылаастан үлүһүйэн интириэһиргээн барбытым. Онтон онус кылааска үөрэнэ ырыттахпына учууталым Олесова Саргылана Гаврильевна бу эн гуманитарнай кылааска үөрэнэ сылдьаҕын, саха тылыгар, саха литературатыгар арыый ыстаҕаскын, бу араадьыйа телевидение эйгэтигэр үлэлии барыаҥ этэ, бэйэҕин холонон көр диэн анаабыта уонна тэтим саха араадьыйатыгар тиийэн практикаламмытым. Ол практикалана сылдьаммын бу араадьыйа хайдах үлэлиирин, диктор хайдах ыҥырыахтааҕын, бу аппаратураҕа хайдах үлэлииллэрин барытын көрбүтүм. Ол гынан баран тутатына онно үлэҕэ ыҥырбыттара. Эрдэһиттэр диэн биэриигэ биһиэхэ суһаллык уол наада буолла, диктор уол наада буолла, холуна көрбөккүн ээ, биһиэхэ үлэлии кэл диэн ыҥырбыттара. Саха араадьыйатыгар. Ол олох таһым буоллаҕа дьэ. Онтон хомойуох иһин үөрэнэр буоллаҕым дьэ. Ата хомойуох иһин буолуо да. Хомойуох иһин бile бириэмэм хатаммат этэ. Үөрэнэр буоламмын оруобуна ол эрдэһиттэр кэмнэригэр паарам турар этэ ол иһин хайдах даҕаны кыаллыбат диэммин хомойуох иһин аккаастаммытым. Ол гынан баран оруобуна ол бириэмэҕэ бу сахалыы Виктория араадьыйаҕа ватсабынан рассылка кэлбитэ. Суһаллык диктор уолаттар наадалар. Саха радиотыгар буолбакка, сахалыы Виктория радиоҕа диэн. Дьэ, ону көрөммүн интириэһиргээтим уонна дьэ, дьэ бу быһылаах. Уопсанан бу мин биир араадьыйаҕа үлэлии киирээрибин бу дьылҕам таайтарар быһылаах дии санаабытым. Уонна тутатына эрийбитим. Анна Руслановна Исакова, редактор, төлөпүөнү ылбыта. Уонна чэкэл хайдах саҥараргын-иҥэрэргин көрүөхпүт диэбитэ. Тиийбитим, биир да күн араадьыйаҕа үлэлээбэтэх буоллаҕым дьэ. Ол биирдэ эрдэһиттэргэ эрэ практикабын аастаҕым дьэ. Ону, ону ол диэбэккэ хоһоон аахтараннар, тиэкис тылбаастатаннар, аппаратураҕа үөрэтэннэр хайааннар ый аҥарын иһигэр толору баһылаабытым бу үлэни. Уонна номнуо бу бастакы кууруспун түмүктүүр кэммэр ол аата ыам ыйын хаҕына номнуо эфиргэ таххан киирэн барбытым. Бу араадьыйаҕа, араадьыйа долгуннарыгар. Үчүгэй. Аха, ол араадьыйа кэнниттэн аны телевизионнай журналистиканан дьарыктанным. Аха, хайдах барыта саҕаламмытай? Араадьыйаҕа үлэлии сылдьан киһи тылын-өһүн үчүгэйдик эрчийэр эбит. Уонна Бу киһиэхэ олус улахан уопуту биэрэр. Эн номнуо тиэкиһи оҥоро үөрэнэҕин, эн бу көрөөччүлэри, истээччилэри кытта бодоруһа үөрэнэҕин. Ол иһин бу телевидение даҕаны эйгэтигэр суруналыыстыкаҕа ыарырҕаппат эбиккин инникитин. Ол иһин бу үөрэнэ сылдьаммын үһүс курска ВГТРК диэн баар дии, Россия телеканал сахалыы филиала. Ол онно бэйэм тылланаммын эмиэ практикалана киирбитим. Уонна биир ый иһигэр бу камераны кытта үлэҕэ корреспондент хайдах курдук бу сюжеттары оҥороруй, хайдах монтажтыырый, бу режиссеру, операторы кытта хайдах үлэлэһэрий, хайдах бу материал оҥорон таһаарарый диэн үлэҕэ ыстаммын, көрөммүн, интириэһиргээммин, үөрэнэммин бэйэбэр улахан үөрэҕи ылыммытым. Ол иһин бу билиҥҥээҥҥэ диэри махтанабын, бу ВГТРК баар буолан холкутук бу корреспондент идэтин баһылаабытым. Ол гынан баран онно эмиэ үлэҕэ ыҥырбыттара дьигинэн. Ол гынан баран эмиэ үөрэҕим буолан, били бириэмэм сатаспат буолан хомуйуох иһин эмиэ киирбэтэҕим. Онтон бу төрдүс кууруска буолар буоллаҕа дьэ, оруобуна дипломнай кэм этэ. Арай сайын айар ол хаана айар диэн буолбатах буоллаҕа дьэ. Бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа ханаалын иһинэн саҥа ыччат түмсүүтэ тэриллэр диэн. Эмиэ WhatsApp рассылка кэллэ. Көрөбүн, интириэһиргээтим уонна ханыыбын. Бу араадьыйаҕа үлэлиибин. ВКТРК-ҕа практикаламмытым. Бу телевидениеҕа хайдах үлэлииллэрин, ымпыктарын-чымпыктарын барытын кэриэтэ иһин удаҕымылатабын, арый быһаарсабын. Ол иһин боруобалаан көрүөххэ диэн санааҕа кэллим. Уонна тутатына бэйэм анкета толороммун хайаапка ыыттым. Ол аҕаны били табаарыстарбыттан иин ыйыппытым. Ылыахтара да миигин иһин диэн дэлби долгуйбутум, хайаабытым. Онтон хайдах этэй? Антон Васильев бу салайааччыбыт тутатына ылбыттара. Тутатына ол гынан баран ылалларыгар наһаа оннук холку буолбатах этэ. Биһиги бу айар тэриллэригэр улахан үлэни ааспыппыт. Тоҕо этэххэ, бастаан били нуучалыы эттэххэ поэтапно барбыта. Аан бастаан биһиэхэ хамаанданнан араарбыттара түөрт түөрт ту биэс ту хамаанда баар быһылааҕа төһөп. Бастакы хамаандаҕа билигин санаатахха Милена Красильникова баар эбит. Мила Саввина баар эбит. Бары биир хамаандаҕа баар эбиппит. Уонна ол кэмтэн Миленалыын, ол Милалыын алтыһаммыт, биһиги бэйэбит хамаандабытынан бырайыак оҥорон таһаардыбыт. Бээтинсэ шоу диэн ааттаах. Онтукпут кэнникитэ күөрчэх шоу буолан хаалбыта. Дьэннэ гынан бу Сахабыт телевидениетигэр биир сыл устатыгар ситиһиилээхтик көстүбүт, үгүс дьоҥҥо үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтээбит биэрии ааптардарыттан биирдэстэрэ буолабын. Ата киэн тутта этиэххэ сөп буоллаҕа дьэ билиҥҥи кэмҥэ. Уонна бу этиэххэ эмиэ наада күөрчэхтээх сарсыарда концепциятыгар бу программа атаҕар туруутугар эмиэ баар этим. Көстүүтү курдук бу Аскалон биэхэ көрчөх шоу оҕо саҥа төрүүрүгэр эмиэ кыттыбыт. Тутаах биһиги айар хамаандатын кытылаа буолар. Онон биһиги билигин кылгас тохтобул кэнниттэн кэпсэтиибит саамай интэриэһинэй чааһыгар киириэхпит. Биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл дорооболорун, биһиги номнуо оскуоланы кытары кини төрүтүн, үөрэҕин, үлэтин туһунан кэпсэттибит. Онтон билигин биһиги салҕыы Аскалон эн телевидениеҕа үлэн туһунан кэпсэтиэххэйин. Телевидениеҕа оттон бу айар холбоһук олуһун диэн төһүү күүс буолбута. Манна үлэлии кэлэрбэр ааспыт сылга буолар буллаҕа 2020 сыл миэхэ олус улахан барыны бары биэрбитэ диэххэ наада. Уонна бу тохсунньу ыйтан 2021 сыл тохсунньу ый уон ахсыс күнүттэн баҕаран-баҕаран бу ахсыс кылаастан быһа, кыра эрдэхпиттэн быһа били сыал туруоран кэлбит үлэбэр Номнуо киирэммин, дьоллономмун, күн бүгүнүгэр диэри ситиһиилээхтик, хата, таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьабын. Бэйэм сүрүн идэм кэрэспэндьиэн диэн. Ол гынан баран, бу кэрэспэндьиэн буоллуҥ эрэ сюжет оҥороҕун диэн буолбатах. Мин бэйэм үлэбэр холобура бу саҥа күн биэриигэ ыытааччыбын, гороскоп даҕаны ааҕыахпын сөп. Бу уонна бу кэрэспэндьиэннэр бэйэбит сюжеппытын оҥорорбутугар биһиги саҥарар уонна устар эрэ буолбатахпыт. Биһиги кэрэспэндьиэн бу сюжет оҥороругар хас даҕаны эмиэ этэн аһарбытын курдук этап ааһар. Бастакытын туран, бастатан туран эн былаанныыгын. Туох туһунан тиэмэни устаргын, кимниин кэпсэтэргин, кими ыҥыраргын, ханна тиийэн устаргын барытын былаанныыгын. Иккиһинэн барытын кэпсэтэҕин, бириэмэтин барытын чуолкайдыыгын, камераны хас чаастан ыларгын барытын эмиэ былаанныыгын. Үсүһүнэн тиийэн устаҕын, ол устаргар туох баар информацияны, туох баар бу материалга сөптөөх, туһалаах санаалары толору ылыахтааххын. Төрдүһүнэн ол материал устан кэлэн бараҥҥын бу НВК сиригэр загоннуугун ол материалы уонна биһиэхэ инжест диэн ааттанар ол. Загоннаан бараҥҥын дьэ бу Аҕаланыаҕыттан бүтүөҕэр диэри баартын бэйэҥ монтажтыы. Ол аата корреспондент диэн олус ураты идэ киһи араас хайысханан барытынан үлэлээн сатыахтаах диэн. Аха. Араас эйгэҕэ бэйэҕин холоноҥҥун били билииҥ даҕаны элбиир уонна инникитин били ханнык баҕар үлэҕэ диэбит курдук сөптөөх киһи буолан тахсыаххын сөп. Ол иһин корреспондент диэн нууччалыы эттэххэ универсал буолар. Олус интэриэһинэй үлэ эминэ. Онтон билигин саҥа күнү ыытаҕын дии. Онно маннык төһө ыараханы инник эрдэ сарсыарда маннык тэтимнээхтик, настроениелаах кэлэн ыытар. Онтон баҕар үгүс көрөөччү билэрэ буолуо бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар саамай сарсыардааҥы биэриигэ саҥа күҥҥэ ыытааччы хас чааска турарый диэн. Элбэх киһи интириэһиргиир буолуохтаах. Чи баҕар хорохтор билэргит буолуо. Биһиги 5 чааска турабыт. Эфирдиир буоллахпытына. 5 чааска турабыт. Алтаны ааһыыта биһигини массыына кэлэн ылар. Ол үчүгэй массыына, НВК Саха диэн суруктаах. Онно дьэ бэлэмнэнэн, бэлэмнэнэн, суунан-тараанан, аһаан-сиэн баран тиийэн олорунан кэбиһэҕин уонна сэттэ буолуон иннинэ НВК Саха дьиэтигэр тиийэҕин. Биир чаас устатыгар кыргыттар били сирэйдэрин баттахтарын оҥостоллор, уолаттар эмиэ баттахпытын оҥостобут. Уонна били эфиргэ бэлэмнэнэр буллахпытчы били тиэкиспитин көрөбүт, туох кэнтэн туох кэлэрин чопчулаһабыт бу редактор, режиссер номнуо онно баар буолаллар. Эрдэттэн бэлэмнэнии үлэтэ барар. Онтон дьэ оруобуна аҕыс чаастан биһиги быһа эфиргэ үлэлиир буоллахпытчы. Ол иһин барыта бириэмэннэн барар. Аҕыс чаастан 10 чааска диэри 2 чаас устатыгар биэриини ыытабыт. Саамай сарсыардааҥы биэрии буоларын быһыытынан бу биһиги бэйэбит көрөөччүлэрбитигэр туох эрэ кэрэни, туох эрэ сырдыгы, туох эрэ туһалааҕы биэрдэрбитини диэн. Аха, били киһи үлэтигэр бараары сылдьар буллаҕа дьи күнэ хаҥа хаҕаланан эрэр. Киһи уһуктаат таам тугу эрэр. Кини бастатан туран суунар. Иккиһинэн чэйин өрөр, үсүһүнэн телевизоры холбуур. Дьи, уонна ол телевизоры көрө-көрө сарсыардааҥы аһылыгын аһыыр. Бу бэйэтин күнүн былааннанар. Уонна бу саҥа күн биэрини кытта бу Сахабыт сирин олохтоохторо бу телевизордээх дьон, бу саха телевидениетин сэргиир, сэҥээрэр дьон саҥа күнтэн күннэрэ хаҕаланар. Ол иһин олус эппиэтинэстээх биэрии. Төһө кылларынан ол иһин биһиги көрөөччүлэрбитигэр көрөөччүлэрбит күннэрэ үчүгэйдик, таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик ааһарын туһугар кыһалла сатыыбыт. Уонна ол кыһаллыбыппыт мээнэҕэ ааспата буолуо диэн ис сүрэхтэн эрэнэбин. Наһаа үчүгэй, наһаа эппиэтинэстээхтик ылынаҕын, үлэҕин көстөр, аха. Онтон билигин биһиги дьэ саамай интэриэһинэй кэпсэтиибит чааһыгар киириэххэйин. Дьэ. Аскалон айар үлэтин туһунан. Чэрэ уопсайынан бэйэн ханнык ырыа жанрын ордороҕунуй? Дьэ, субу диэн этэр кыаҕым суох, тоҕо диэтэххэ мин бэйэм ырыам чопчу жанра суох диэххэ сөп. Бу саҥа аҕалаан эрэр киһи быһыытынан буолуо дуу, эбэтэр бэйэм оннук туох эрэ саҥа жанры киллэрээри гыммыппын дуу диэби курдук. Били эксперименнэрбин сөбүлүүбүн. Мин бэйэм ыллыыр буллаҕым дьэ ырыа айабын, ырыабын бэйэм эрэ толорбоппун. Эстрада сулустара эмиэ толороллор, холобура Айгылаан толорор, Кирилл Матвеев толорор, Snow Voice бөлөххө икки хоһооммор ырыалаахтар. Ини курдук сахабыт эстрадатын чаҕылхай ырыаһыттара бэйэм бу суруйбут. Киһи бу бэйэтин ырыатын оҥороругар бу ырыа айааччы эбэтэр хоһоону айааччы бэйэтин санаатын тиһэр буллаадьы. Бу күн сиригэр аан дойдуга бу буола турар олоххо тус санаатын Бу маннык курдук түбэлтэҕэ бэйэтэ туох диэн санаалааҕын кини тиэрдэр. Бу ырыатыгар туох баар санаатын сүмэтин барытын угар. Ол санаатын кыраһыабайдык, бу кэрэтик, түрүскэн кэрэ матыыбыгар хоһуйан бу көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ ис сүрэхтэн тахсар тылларынан иэйэн-куойан туран бу матыып буолан тиийэрэ олуһун диэн күндү диэххэ наада. Уонна былыр-былыргыттан этэллэр ди бу тыл күүһэ ох күүһэ диэн. Киһи тыла ох дииллэр. Онтон ырыа тыла ох эрэ буолбатах бу олох эппикэ саа буолара буолуо. Булдьа буолара буолуо сөп. Тоҕо эттэххэ бу ырыаннан этиллэр тыл быдан күүстээх. Ол иһин бу ырыаны элбэх киһи сэргиир буоллаҕа дьи. Ырыаннан тапталга билинэллэр, ырыаннан бу дьоллоох-соргулаах буолаллар, ырыаннан бэйэлэрин олохторун хоһуйаллар. Бу олус диэн эппиэтинэстээх уонна бу ырыаны элбэх киһи истэр буоллаҕа дьи. Ол иһин бу бэйэм чопчу диэн жанрым суох диэххэ наада, элбэх жанры маны холбуу тутабын. Тон үксүн бу эстрада буолар булаажы, поп-музыка. Онтон маннык ыллыырга эн ханна эмит үөрэммитиҥ дуу? Хайдах саҕалаабыккыный ыллаан? Аха, ини элбэх киһи ыйытар. Соһуйуоххут иһин, соһуйуохпун иһин кыра сылдьан ыллаабат этим. Доо. Аха. Хас ааспыт ыллаабытым буолуй? Кыра эрдэхиттэн дьаһанаабытым, ол эрэн билигин Таайан көрүөххэ чэ, хас ааспыттан буолуй? Баҕар, оскуола кэмигэр хаалаабытым. Оскуола кэмигэр. 14 ааспыттан ыллаан хаалаабытым. Аан бастакытын сыанаҕа 14 ааспар тахсыбытым. Бу оҕотоҕун диэн. Хөп, ото ол иһин биир билэ хас даҕаны буолан хор буолан, дуэт буолан хас даҕаны иһин биир таҕыстаам диэн сыанаҕа. Ол гынан баран бу аан бастакытын улахан сыанаҕа конкурснай нүөмэр быһыытынан 14 ааспар тахпытым. Хомустаах, дьэ, уол оҕото тахсаммын олуһун диэн долгуйбутум бу Хотугу сулус телевизионнай бырайыак этэ. Аан бастакытын кыттаммын онно ыһыах туһунан ырыаллаабытым. Дьэ онно хомустуу хомустуу ким билигин чопчу диэн өйдөөбөппүн эт тылларын игин арыычча умна быһыытыйбыппын. Ол гынан баран ол ырыаны толороммун ол сыл дебют года диэн ааты ылбытым. Лауреат иккис степеннээх буолбутум. Онтон хаҕаламмыта дьэ. Онтон инньэ дьэ араас конкурстарга, араас фестивалларга бу тэрээһиннэргэ ыллаан киирэн барбытым. Күндү көрөөччүлэр биһиги биллибит хайдах Аскалон ыллаан хаалаабытын, бастакы дебютун туһунан. Онтон билигин биһиги олус интэриэһинэй саҥаны сэргиир рубрикабытыгар көһүөххэйин. Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр, эһигини кытары Саҥаны сэргиир рубрика. Билэргит курдук Инстаграм ситимигэр кылгас видео уһуларга үксүн киһи мааската суох сатаммат. Күнтэн күн араас дьэрэкээн мааскалар киһи хараҕын үөрдэр, сүргэтин көтөҕөр. Ол туһунан бүгүн эһиэхэ эдэр эрчимнээх диджитал дизайнер Николай Чирков көрдөрөн уонна кэпсээн биэриэҕэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, мин эһиэхэ билигин олус холку, боростуой мааска оҥорон көрдөрүөм. Бастаан биһи Face Tracker эбэбит. Face Tracker диэн туох диир буоллаххытына киһи сирэйин булар, онтон булар батыһа сылдьар оҥорор. Face Tracker бытыар биһи бастаан Face Mesh эбэбит. Face Mesh былаана киһи үрдүгэр киһи сирэйин үрдүгэр материал эбэр, ол материалбытын биһи ретачин диэн type свиткалартан ретачин диэн сглаживание. Так, дальше. Дальше Face Tracker бытыар эбэбит Plane диэн. Plane диэн объект мээнэ, боростой халгыҥҥа көтө сылдьар. Бу көрөргүт курдук Face Tracker бытын сирэйбитин батыһа сылдьар ити плен. Онно биһи материал аптибит, материалбытыгар текстура эбэбит. Ол текстурабытын ылабыт, мин эрдэттэн бэлэмнээбитим. Крутой ба аччыкка. Бу ачыкыбытын ыллыбыт даҕаны киһибитин паузалатыахха, брутальнай баһилигэр. Арыы улаатыннарабыт ачыкыбытын, уонна арыы үөһэ таһааран биэрэбит. Уоннык буолла, ону сыбантыкабытын, материалбытын ылабыт, видын флат диэн ылартыбыт. Флатка ылартахпытына кини дьүһүҥҥэ кимнин уот түһүүтүгэр дьүһүнүн ыларыппат. Ону арый бу ачыкыбыт харахпытыттан тэйиэх баай курдук ылабыт арый киһибитигэр чугаһатан биэрэбит. Ону гынарбытыгар пылайммытын талабыт, буону аттыыбыт. Ону бу аргайдык чугаһатан биэрэбит. Ок. Өссө кыратык үөһэ таһаарабыт. Бу. Көрөргө курдук киһибит астынач. Боннутугар бэйэм камерабын туруоруохпун сөп. Ова. Наһаа үчүгэйбин, наһаа кэрэбин. Бу ачыкыбытын биһи интернет ситимиттэн PNG форматынан скачайдаан ылабыт, задний фона туга да суох гына. Скачайдаан эбэтэр бэйэҕит даҕаны фотошопка оҥоруохтун сөп любой. Холобур, боннутугар бабочка буолуон сөп. Треугольник туу баар, туох төбөҕүтүгэр туох киирэринэн. Чэ, холобур маскабытын оҥордубут, аны Инстаграмҥа химиэхпитин баардыбыт да. Аны биһилабыт, паблиш диибит, а я бы паблиш new эффект диибит. Бу рекорд видеоҕа видео уһулуохпутун наада биһи демонстрационнай, холобур бу маннык маскабытын көрдөрөбүт. Вау, наһаа үчүгэй. Загрузкаланар. Так, сохраняйдыыбыт. Бу 5 секүндэлээх, наһаа үчүгэй. Ат буонтыгабытын ылар балтыыбыт, анаттыыбыт. Бүттэ. Facebook Ads. То Facebook Ads? Чөйт. Don't do it. Бу файлбыт размера барыта үчүгэй диэтэ. Барыта үчүгэй диэтэ, барыта былаабылынан тутуһуулаах. Бу уктубут, ааттаатыбыт, категориятыгар суруйдубут, ключевой тылларбытын суруйдубут. Ол не обязательно эрээри суруйабыт. Видео дальше кылгас видео олохпутун наада демонстрационный. Ону биһи бу көрөргө курдук бэйэбит Инстаграм профильбытыгар ыытыахпытын сөп, эбэтэр бу ссылканан киирэн видео олохпутун сөп. Так, дальше. Аны туохпутун маскабыт логотибын, ол эбэтэр значогун фотошопка да хыныхытын сөп, эбэтэр бэйэтин стандартнайынан бу экземплынан барыан сөп. Хаһан публикацияларын талыхын как можно скорее, типа көҥүллээтилэр даҕаны араас таһаараллар, эбэтэр определенная дата бэҕэт талыхын сөп по времени даже часовойунан. Уонна отправить диэни баттаан кээһэбит, маскабытын бэрэбиэркэҕэ ыытабыт, ол бэрэбиэркэбит биһиэнэ араастаах кинилэр этэллэринэн 14 күн иһигэр бэрэбиэркэлээн бүтүөхтээхтэр. Маннык олус боростуойдук кылгас бириэмэ иһигэр биһи мааска оҥордубут, эһи оннук эмиэ оҥоруоххутун сөп, ким хайдах көрөрүнэн, ким хайдах хатыырынан бэйэҕитигэр мааска оҥостуоххутун сөп. Көрбүккүт иһин махтал. Коля, сүбэлэрин иһин улахан махтал. Күндү көрөөччүлэр эһигимиэ бэйэҕитигэр туох эрэ туһалааҕы ылынныгыт диэн эрэнэбит. Көрчөхтээх сарсыарданы кытта бииргэ буолун, аныгыскыга көрсүөххэ диэри! Олус интэриэһинэй рубрика буолбут Махтал Милена, онтон билигин биһиги осколону кытары көрдөөх оонньуубутун оонньуохпут. Күндү көрөөччүлэр биһигитини кытары бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Билигин биһиги көрдөөх оонньуубутугар киирэбит. Оонньуубут ис хоһооно сахалыы ырыалары смайлигынан ааттарын Аскалон таайыахтаах. Дьэрэ хайдара долгуйар гынным. Мин эмиэ Петрин билбэппин. Манна биһиэхэ ыытан иһиэхтэрэ смайликтарбытын, ону Аскалон көрөҥҥүн бэйэн таайан холонон иһэҕин. Аха, дьэ бу бастакы смайликтар кэлбиттэр үс үс хатыҥ. Да? Саамай сөп. Аха. Үс хатыҥ диэн ырыа бастакыбыт. Аха. Салгыы барабыт кэллэ. Та манна барта хахалыы ырыа батта дьэ. Аха. Хахалыы ырыа буоллаҕына та бу кыыс үҥкүүлүүһү дьэр уонна уол үҥкүүлүөххэ. Михаил Кычкин да? Эпиэтин күүтэбит. Ага, саамай сөп Михаил Кычкин. Чээрэ, отто бутугуй. Таптал, таптал, мээт, мээт, мээт диэн Так. Биэс. Бу биэс түгүрүк чин туох буолуой да? Икки тү Маннык гыммыттар дии. Ха. Дьэрэ, хайда-хайда. Манна подсказка инньэн баар дуу? Чэпчэтии. Чэпчэтии мин эмиэ токуйдаан көмөлөөхпүн сөп эйиэхэ, ол эрэн мин Петри билбэппин. Онон иккиэн токуйдаан көрөбүн. Дьэ, кыдьык Баҕар бу ырыаҕа ылланара буолуо. О буква майгыныта. О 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 диэн да. О О О диэн О санаам арай эйиэхэ диэн да. О О Snow Voice это. Snow Voice да? Ой, сыыһа быһылаах. Хайдах эрэ сыыһа диэн аат. Сээпэ тубу ханныгый? Чааныгыскы ырыабытаатыгар кириэхэй. Хайа бутугуй? Доҕорун сүтэрбит туруйа да? Доҕорун сүтэрбит туруйа быһылаах. Саамай сөп, саамай сөп. Дьэ манна. Номно үс ырыан аскалон таайда. Аныгыскы ырыабытыгар кириэхэйин. Ыыттылар. Ытаабыт смайлик уонна гитара. Ытаата, гитарам ытаата. Лэгэнтэй быһалаах. Аха, сөп. Так, бу тугуй? Чупа-чупс, Япония, ыйытыы, таба. Бу ата. Туохха майгынныырый? Чупа-чупс буотах. Чупа-чупс буотах да. Мин санаабар бу смайликтар ханнык эрэ сири көрдөрөллөр. Ханнык эрэ сири диэ. Бу манна баар диэбит. Кытыл Кытыл арыы. Бу Япония арыы буолар буоллаҕа дьэ. Туох эрэ хайа. Ханнык эрэ улуус буолуон сөп. Улуус. Табалардаах улуус. Өлөөн. Өлөөн. Мин биир маннык чахчыны билэбин. Япония баар бата дии Дьоппуон дойдута. Кини иэнэ бу биһиги Хахабыт сиригэр Өлөөн улууһун кытта тэҥ. Оттон быһа холоон. Наһаа оруобуна буолбатах гына баран арый чугас эбит диэн билэбин. Аа, тохтор өйдөөтүм быһылаах. Хантан, абыйтан, хотугу халлаанан дыдытта атак сыһа быһылаах. Сөп ту. Сөп, сөп эбит. Сөп да? Сөпкө таайдын. Дьэрэ бу олус интэриэһинэй смайликтар кэллилэр. Мин түннүкпэр хайтарбыт сахсырыга. Мин наһаа сөбүлүүр ырыам. Тыас ус балаады да? Үс төгүл алгыһым, алгыһым. Анатолий Горохов. Олох кыра кыра сылдьаммын наһаа үчүгэйдик хайыр этим. Ыллыыр иин этим бу ырыаны. Өссө биир кэллэ? Биир сүрэх Таптал? Биир сүрэх ытаабыт аллара муус Муус? Муус. Муһурбут сүрэхтэ. Таас сүрэхтэри тилиннэрэ сатаан Джида да. Биир таптал. Биир таптал. Соҕотох таптал. Соҕотох. Эбэтэр Хайта эбитэ буолла? Бастакы Биир диэн сыыппарай баар дии. Туох эрэ бастакы таптал буолуо. Бастакы таптал туһунан ханнык ырыа баарый? Маҥнайгы таптал эн аптааххын буолуо да? Эн дьикти устуба. Екатерина Алексей Егоровтар ырыалара. Мэйии биир харах мыыла умайбыт сүрэх Хотой. Туох дьаһаныыгын? Туох буолуой да? Мыылалаах иһиннэр. Ханнык ырыа эбитэ буолла? Биир харах. Биир харах. Биир харах. Тугу эрэ уһуйбуттар дии бу. Онтуктара умайбыт сүрэх уонна хотой буол. Ыраас сүрэх буолуон сөп дии. Ыраас. Ыраас. Ыраас диэн буолуо да? Кынат. Таптал кыната. Ыраас таптал кыната. Диэххэ чэ. Ыраас таптал кыната. Смайликтарынан саҥа ырыа айыахха сөп. Аа, оннук эбит. Ыраас таптал кыната диэн ырыа буолуо да кырдьык? Оннук эбит. Сөп диил дэһэллэр. Ол гынан баран билбэт эбиппин инник ырыа баар. Дьэрэ, аныгыскы тохпутун күтэбит. Ыйытыы хоп, ыйытыы хоп. Үҥкүүгэ майгынныыр курдук. Типа Чэрэ. Сибирде. Эн кыра. Эн кыра. Эй! Кимий бу, кимий бу? Аа, кимий бу, кимий бу? Кып-кыра илиилээх кимий бу, кимий бу? Виталий Чиров. Иккиэн бииргэ таайбыппыт. Балык куорат ырыа. Балыктаах, балыктаах, балыктаах кэһэтэн пам падам пам. Галина Шахурдина үйэлээх ырыата. Чэрэ. Хара түүн, үрүҥ түүн. Хара, хара түүн, үрүҥ түүн, хайаҕыт кэрэт. Дуэт кофе ырыата буолааҕыт да? Аха, самай сөп. Үрүҥ хаар хара түүн. Аха. Дьэрэ бүтэһик ырыабыт аата туох диэн буолуой? Дьэрэ, сибэкки сибэкки буолбатахпын. О, ханнык эрэ сибэкки аата буолуо дии? Сардаана, Ньургуяна, Ньургу, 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 Сардаана. Хаһытаама диэбит курдук бу бүтэһигэ. Ньургуяна, Хаһытаама, аттыбар кэлэн туруй. Гея уонна Аял. Тайдым быһылаах дии? Тайдым дии? Аха. Аха. Инньэ гынан Аскалон эн үгүс ырыаларбыт ааттарын таайдым. Төһө элбэхтэ сахалыы ырыалар истэҕиний? Сахалыы ырыаны ото ханна да тиийдэрбин, ханна да сырыттарбын, наушникпын кулгаахпар кэттим даҕаны, хайаан даҕаны үксүн сахалыы ырыаны истэр эбиппин бу санаатахха. Туойдахха бэйэм бу араадьыйаҕа үлэлээбит буоламмын эбитэ дуу, эбэтэр эсиспиттэн бу сахалыы ырыа, саха тыла чугас буолан баҕалаах. Аскалон биһиги тургутуутун олус үчүгэйдик ааста. Эҕэрдэлиибин. Махтал. Онна бэйэн хаһан бастакы ырыаҕын суруйан холоммуккунуй? Аан бастакы ырыам Айбыт ырыам атын буоллаа, дьэ онтон тахсыбыт ырыам атын. Аан бастакы айбыт ырыам иккистээн диэн ааттаах. Ону 2015-16 туһуллаахха айбытым. Аан бастакы айбыт ырыам буолар. Ол ырыабын дьэ 4-5 тыһыл буолан баран 2020 сыллаахха таһаарбытым. Иккистээн диэн ырыа. Онно тута элбэх киһи эвристибитэ, ол наһаа үөрдэр. Онтон аан бастакы тахсыбыт ырыабынан бу дойдум туһунан ырыа буолар, Илбэҥэ диэн ааттаах. Ол ырыабынан дойдубар тиийэммин бастакы сольнай концерпин бар дьоммор бэлэхтээбитим. Олуһун диэн долгутуулаах этэ. Онтон бу миигин үрдүккэ көтүппүт ааппын бу бар дьон ортотугар ааттаппыт ырыабынан бу күнтэн күн диэн ырыа буолар. Элбэхтэ радиоҕа тыаһаабыта, элбэх киһи ханна да тиийдэрбин били ааппынан буолбакка бу күнтэн күн ыллыыр уол сылдьарбыт да дииллэр. Күнтэн күн сылдьар дииллэр. Уонна били хаама интириэһинэй диэн бу куоласпын билэллэр эбит. Били хирэйбин билбэттэр була. Ол ырыаҕа мин клибым да тугум да суох буллаа. Дьэ ону ханнык эрэ били билбэт дьонум ортотугар, аан басыы көрбүт дьонум ортотугар тиийдэхпинэ били хаҥардахпына ханна эрэ истибитим дииллэр. Бастакы вариана бу араадьыйаҕа үлэлиирбиттэ сылтаан билбит буолуохтарын сөп. Иккиһинэн бу күнтэн күн диэн ырыаннан хаддары биле сиэттэрэн куоласпынан бастаан билэллэр үксүгэр. Ол иһин хаддаренник интириэһинэй оҕус. Дии, олус интириэһинэй. Күндү көрөөччүлэр билигин биһиги олус кылгас тохтобул кэнниттэн сааҕыы кэпсэтиэхпит. Өссө төгүл үтэ сарсарданан миэхэ кэлэн олорор Аскалон Семенов биһиги кини айар үлэтин туһунан кэпсэтэ олоробут. Дэр Аскалон, эн туохтан күүрээн ылаҕыный? Вдохновение начало Аха. Иэйиини мин бу айылҕаҕа сылдьарбыттан, араас дьону кытта алтыһарбыттан үксүн ылабын. Онтон бу урут уруккаттан бэйэм маннык санаалаахпын, тус санаам диэбит курдук. Киһи барыта чуолаан бу ырыа эрэ айааччы диэн буолбакка, туга эмэ айарыгар, туга эмэ оҥороругар, үйэтэ үлэтэ айымньылаах буоларыгар киниэхэ эмоция наада. Киһи эмоцияланар. Эн үөрдүҥ, эн үөрүүгүн кытта барыларын кытта үллэстиэххин баҕараҕын. Эн ол үөрүүгүттэн сиэттэрэн үлэни оҥороҕун, киинэ устаҕын. Холобура, мин түгэммэр сюжет оҥоробун, ырыа айаҕын, хоһоон суруйаҕын. Оччоҕуна ол үөрүү ырыата, үөрүү хоһооно үйэлээх буолар. Онтон эн туохтан эрэ санаарҕаатыҥ, хомойдуҥ, туох эрэ маннык түгэн буолбут, эн ол түгэни кытта сөпсөспөккүн. Сөп. Ол эмиэ ол эмоция. Ол эмиэ ис күүрээн, ис санааҥ. Онтуккун эмиэ айымньылаах үлэҕэ холбооҥҥун, ону кытта силбэһэн олус үчүгэй айымньы буолан тахсар уонна кэнэҕэскитин, кэнникитин оннук түгэҥҥэ кэлбит дьоннор, оннук эмиэ үөрбүт туу, хомойбут туу дьоннор Һин биир ырыа истиэхтэрин баҕараллар. Һин биир тугу эрэ көрүөхтэрин баҕараллар, хайдах гынан арадьыйан били уоскутунуохтарын баҕараллар. Оччоҕуна эн айымньыҥ оруобуна буолар. Хомойбут буоллаххына, ол ырыа оҥороҥҥун хоһоон айаҥҥын хомойбут санааҕар маннык курдук, мин маннык дии саныыбын, ол хомойууттан маннык тахсыахпын сөп эбит диэн олус үчүгэйдик айдаххына, хомойбут киһи ону ааҕан эмиэ уоскулаҥ ылар. Үөрбүт киһи. Мин соҕотох эрэ буолбатахпын. Аха, мин соҕотох буолбатахпын. Эн санааҕын кытта үллэстэр буоллааҥ дии. Уонна ол ырыаҕынан күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр. Эһиги соҕотох буолбатаххыт. Мин эмиэ оннукпун, мин эмиэ киһибин, мин эмиэ оннук дии саныыбын. Мин эмиэ үөрэбин, мин эмиэ хомойобун уонна эһиги эмиэ оннук түгэҥҥэ түбэһэргит буолуо. Оччоҕуна бу мин ырыам баар, мин хоһооннорум бааллар, мин бу киинэм баар. Холобура, киинэ устар киһи буоллаҕына, көрүҥ киинэбин, оччоҕуна хайаан даҕаны эппиэти булуоххут, уоскулаҥ ылыаххыт уонна эһиги эһигини кытта аҕыйах да кэмҥэ, аҕыйах да мүнүүтэ доҕор буолан ылыам диэн маннык этиилээх тахсар айар киһи. Олус кыһалай буолар. Бу эсколон элбэхтэ сыанаҕа сылдьар киһи буоллаҕын дии. Ол эрэн сыанаҕа тахсаргар долгуйан дуо? Ону билиэхпин баҕарабын. Сыанаҕа тахсаары туран долгуйбат киһи диэн суох дии саныыбын. Оннооҕор били 34 сылы быһа сыанаҕа тахсан үлэлиир сыана артыыстара, үтүөлээх артыыстара, народнай артыыстар һин биир долгуйабыт диэн этэллэр. Мин элбэх киһини кытта сыртаҕым, дии элбэх киһини кытта алтыстым, элбэх бу бэйэлэрин үйэлэрин моҥообут, бу бэйэлэрин бу саха көрөөччүтүгэр, саха истээччитигэр олохторун анаабыт бу ырыаҕа хас эмэ сыл үлэлээбит дьоннору кытта алтыстым, кинилэртэн бу ыйытыгы ыйыттым, эһиги сыанаҕа тахсаары туран долгуйаҕыт дуо диэн. Уонна биир үтүө убайым диэххэ наада буллаажы саха биллиилээх мелодииһа, ырыаһыта маннык диэн этэн турар. Сыанаҕа тахсаары туран долгуйбат киһи диэн суох. Эн долгуйдаххына эрэ, эн бу киһилии санааҕынан, бу киһилии майгыгынан, эмиэ долгуйуугунан маны курдук эн ырыаны сыалай испиктээкил оҥорон, сыалай олоҕу олорон, бу ырыаннан эн толорор эрэ буолбатаххын, эн бу ыллыы тахсар буоллаххына, эн көрөөччүнү дьэ кыдьыктыы бу дууһатын таарыйыаххын баҕарар буоллаххына, эн сыалай испиктээкил курдук оҥороҥҥун, эн бу ырыаннан олоруоххун наада. Бу ырыаны толоруу диэн ылынна ырыаны толоруу ырыаннан олоруу диэн олох атын-атын буоллаҕа дьи. Онон дьэ ырыаннан олорор буоллаххына, ис-искиттэн долгуйар буоллаххына, бу эн санааҕын онно олорор киһи, сыана нөҥүө тугар олорор киһи, көрөөччү хайаан даҕаны хабан ылар. Дии саныыбын. Сөпкө этэҕин. Аха. Уонна эн бэйэн репертуаргыттан бэйэн ырыа ханнык ырыаҕын ордороҕунуй? Бэйэм ырыаларбыттан да. Онтон ити арый уустук оҕус вопрос тоҕо эттэххэ бэйэм ырыаларым оҕолорум тэҥэ буллаачы. Онтон оҕоломмут киһи иһин бир оҕолортон талбат буллаачы. Бу оҕом үчүгэй, бу оҕом куһаҕан диэн буллаачы. Онтон арый чорботор диэн буолара буолуо дьэ. Арый чорботор ырыабынан бу кэнники таххыбыт ырыам буолар. Ол туһунан сырдат эрэ икки саҥа ырыалааххын дии. Икки саҥа ырыаны таһаардым. Бу иккиэннэрин мин хайдах эрэ чорботуохпун баҕарабын, тоҕо диэтэххэ биир ырыам ол да буоллар диэн ааттаах буолар. Кинини Лариса Постникова диэн олус талааннаах поэт айбыта. Бу ырыаннан бу соҕотохсуйбут сүрэхтэр, бу бэйэ-бэйэлэриттэн тэйсибит, арахсыбыт сүрэхтэр Һин биир били инник диэн этэллэр дьэ төһө даҕаны тэйсибит буол, төһө даҕаны тапталыҥ ааспыт буоллар, һин биир ол тапталгын саныыгын ахтаҕын диэн этэллэр дии. Ону курдук санааттан бу ырыа оруобуна сөрү сөпкө түбэһэр диэн санааммын бу хоһооҥҥо, олус үчүгэй хоһооҥҥо матыып айаммын арый били аныгылыы тэтимнээх ырыа оҥорон таһаарбытым. Уонна номнуо бу араадьыйаларга, интернет эйгэтигэр киэҥник тарҕанна диэххэ наада. Олуһун диэн махтанабын күндү көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ. Онтон бу Сахам сиригэр диэн ааттаах олус дириҥ ис хоһоонноох саҥарыаны таһаардым эмиэ. Егор Сивцев бу Snow Voice бөлөх билиҥҥи састаабын кыттааччыта. Кини айбыт ырыата буолар. Сулууспалаан кэлбитэ. Ол сулууспалыы сылдьан иһин биир бу армияҕа сылдьан Уолаттар били дойдуларын, ийэлэрин, аймахтарын, доҕотторун олус күүскэ ахталлар буоллаҕа дьэ. Уонна ол ырыаҕа, ол армияҕа сылдьар оҕо, саха эдэр киһитэ, уол оҕо санаата хайдах курдук бу дойдутун ахтара барыта ойуулана сылдьар. Хас биирдии тылыгар туох диэн аҕаланар? Үрдүбүнэн кыһалҕата суох былыттар дойдум диэки уста турдулар диэн. Оннук диэн тыллартан аҕаланар. Бу хайдахтаах курдук үчүгэйдик хоһуйбут ыйаактар дьэ. Былыттар дойдум диэки уста турдулар. Уонна ол былыттар тиийэннэр киниэхэ дойдутун көрдөрөллөр. Уонна дойду диэн бу киһи ыраах ырыттаҕына хайдахтаах күндүтүн өйдөтөр ырыа буолар. Онон дьэ түгэнэн туһанан бу ааптардарбар ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна бу ырыалары истиҥ сэргээҥ диэн өссө төгүл күндү саха көрөөччүтүгэр, саха истээччитигэр ыҥырыыбын тиэрдим. Аскалон биэхэ ыалдьытаабыккар эйиэхэ олус улахан махтал. Бэйэн ураты, бэйэн эйгэлээх, туспа эйгэлээх, интэриэһинэй баай киһигинэн кэпсээҥҥин киһи истэ-истэ олоруо этэ. Мин эйигин бүгүн дириҥник билбиппиттэн олус үөрэбин. Онно көрөөччүлэрбит даҕаны астына дуоһуйдулар буолуо диэн саныыбын. Уонна эн бэйэн айар үлэҕэр салгыы өссө элбэх ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Биһигини саҥа ыраларгынан үөрдэ тур, сайда тур, үүнэ тур. Махтал. Мин эмиэ түгэнин туһанан махтаныам этэ Иха Амелия бу айар холбоһук оҕолоругар саха көрдөрөр иһитэр хампаанньаҕа маннык курдук ыччакка аналлаах биэриилэр үксүү турдуннар күндү көрөөччүлэр бука барыгытыгар үөрүүнү-көтүүнү баҕарабыт. Уонна биһиги Күөрчэхтээх сарсыарда диэн биэриибитин кытта бу саҥа ыытааччыны кытта Амелияны кытта өрүү бииргэ буолуҥ. Олус үчүгэйдик ыыттыҥ. Эйиэхэ эмиэ туспа эҕэрдэбин тиэрдэбин, өрүү маннык сайда тур, үүнэ тур диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Бигэ туругу көрсүөххэ диэри. Таласкалон, онтон биһиги познавательный рубрикабытыгар көрүөххэйин. Үтүө сарданан күндү доҕоттор! Таптал диэн олохпутугар олус да суолталаах. Хас биирдии киһи аанньалын хайаан да булуохтаах. Онон сибээстээммин мин бүгүн эһиэхэ хайдах таптыыр киһигитин бэйэҕит диэки хайыннараргытын үөрэтиэм. Саата суох буолумаҥ. Өйдөө, эн иннигэр эн курдук киһи турар. Ытыктабыллаахтык сыһыаннаһаргын көрдөр. Досана кыша дьарыктанным. Тимир көтөхтүм. 105 киилэ. Көрбөккүн да, шоубуна. Кылайдым осна массажтар түгэн. Ачыкпын уһул. Привет. Мин Тима деймин. Привет. Олор хатта. Милена, давай. Кэрэҥ ардарбыт толоос быһыыны олус да сөбүлээбэттэр. Нарыннык намчытык сыһыаннас. Оо, тушка. Уу! Ити. Мардыт. Кэкэ. Кутуна. Ити баппын. Таазы наша иди. Күрүдү барахыма бакына. Бараха? Мардыт. Кыҥкыйдаама, кыра оҕо курдук буолума, кини эйиэхэ эрэниэн сөбүн көрдөр. Милена, хотугу уранда. Это чё, найдем его. Тем барарым дуу. Бардым мин. Хатах бардым таһарабыный. Кыйбаккын да? Көмөлөһөбүн да? О, наша было так, кыдьык. Өйдөө, кыыс суох диэнэ аһаа диэн. Сэрэ кыргыттар аны биһиги икки эрдэттэн тапталгыт историятын суруйума барыта кэминэн кэлиэҕэ. Привет, атын ким диэний? А мин атым Тима. Миленабын. Көрдүн, между нами прошла искра. Хан свайпалыбытый? Фамилияң ким диэний? Дяриков. Дярикова Милена наша оҕолонуохпут, дьиэлэниэхпит, ыт ылабыт да куоскаду. А так ытыбытын хөбүлүүбүн. Оҕону кимнен аттыбыт арай кыс буолаҕына Катя, уол буоллаҕына Дима, арай арай игрere боллуннар. Барым. Арай игре боллуннар. Привет. Атын ким диэний? А, мен атым Тима. Иллен кемдер тугунаҕаны? Оонньуубун, киинэ көрөбүн, Гарри Поттер сөбүлүүбүн. Мин Гарри Поттер сөбүлүүбүн дии. Да? Значит, де. Бэйэҕинэн буол. Анылыҥ эйигин хайдах бааргынан таптыахтаах. Мин былаанан барытын хатыбын. Тугу да хатаабатаҕым диэн хоох. Туохтан да тостубаппын. Өйүн Москваҕа түөхтаахпын. Наука тугун физиканы көмүскүү. Онна Ханныгы? Мин билэбин, мин физикпын, физика көрнөм. Хим биле дьон хоа. Эйиэхэ диэн наһаа туох ыарахан. Мин маннык барытын көннөрө этэр киһибин сөп. Туох баар сыһалардаах ким буоллаххына барытын иһин биир этэ сылдьыаҕым, онно өргөнүмээр дии. Өргөнөтүн. Аха, онно Мин бэйэм булана кыбыстынньаҥ баай киһибин, хатан дьоҥҥо ин кыһырбаппын ээ. Сүгүн диэтин. Оттон билбэтим иһин биир куһааннаах буолла дебутта. Да? Тан дьоҥҥо хатан кыһырбатын эйиэхэ хыстана да хыстанайын буолуохтара дии. Да? Аха, мин эмиэникпин. Эйигиттэн башы ким да ыйыппат ээ. Көмө көрдөһөргүн кыбыстыма. Аанньалыҥ эйигин хаһан баҕар өйдөөҕө. Онча дойдубуттан элбэх бааймал кэлбит хатах барытын таһаарабыный. Ким да? Ким ыйытта ыйытта? Бэр таһы. Кыйбада буо диһанын да. Очыгархан баҕайы дьиэ хатах маныгыналары Тима баһалста маны көнөрөн. Э билиин аха. Бу маннык көрүөн да бу. Тапталгытын болуоххут диэн эрэнэбин, күҥҥүтүн наһаа үчүгэйдик атаарыҥ. Эһигитин кытта Дяриков Тимофей уонна Милена Красильникова. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр чааһа номнуо тиийэн кэллэ. Ол эрэн ayar.nvk диэн биһиги TikTok, Instagram, YouTube ханааларбытыгар өрүү баарбыт. Онно сурутаҥҥыт Аскалон розыгрышыгар кыттын, условията барыта онно суруллан турар буолуоҕа. Аныгыскы өрөбүллэргэ диэри көрсүөххэ диэри.